তোমরারে পাঁচজন চাকরি দিমু, তুমি লাই লিস্ট করে পাঠাবো, পাঁচজনরে চাকরি দিমু, তুমি দেখো, পাঁচজনে বেশি চাকরি। Hasteni Bidhan Sabha chongmari 2023 bisio 1 number Simra constituency ni BJP ni batainai Binod Debbarma tei buphayung Biswajit Debbarma tongkosong Tiprasa lukurokni thanio police ni sebok rina hinwi 15 lakh hai rang chakha bwta buphayung thansa khlaiwi. Simna Bidhan Sabha ni Narendrapur cha bwlwngo samung khlai chanai Arjun Kumar Mundani bwsa chwla khoroknwi graduation paijak tongo. Umor laiya sini dakti daktino sebok mannani jora laiwi tongbaikha hinwi bupha uanajagwi tongmani. Bwsla kusu Amir Munda police constable ni interview bo rikha taldok swkango. Interview riwi kiphilwi BJP ni batainai Binod Debbarma ni buphayung Biswajit Debbarma bai koklam salaiwi 3 lakh rang riwi rikha. Aboni bisingo 2,70,000 cash tei 30,000 PhonePe bai riwi rikha Biswajit Debbarma no. Phiyaba sebok sarokmani ulo borok takhuknwini offer manliya. Amir Mundani bupha Arjun Kumar Munda sawi khnarikha, nokni mal mata, musuk, wak tok phalwi tei buini oro solok ari nawi se o rangno rimani Biswajit Debbarmano hinwi. Haini bagwi tabuk o rangrokno kiphilwi manani muchungjakha sebok manyani bagwi. Phiya Biswajit Debbarma tabuk kharjak. Borokno karwi Ranir Bazaro bo haino khoroksani thani lakh lakh rang najak Biswajit Debbarma sebok rina mung riwi. Bwta Binod Debbarma bo haino kwbang kwbang buino philwi rang najak hinwi o kokno sawi khnarikha Amir Munda bai bupha Arjun Kumar Munda. Choyawi naitongdi Nokbar News ni mangpli o. আমি নরেন্দ্রপুর চা বাগানের চা শ্রমিকের ছেলে আমির মুন্ডা। আমি বিএ পাস, পুলিশে ইন্টারভিউ দিয়েছিলাম। পুলিশে ইন্টারভিউ দেওয়ার, আমার ভাইও বিএ পাস, কিন্তু চাকরি হেও পায়নি, চাকরি দেবো দেবো করে হেও পায়নি। কিন্তু এই বছর আমারও বছর, আমার বয়সটা শেষ হয়ে যাবে, শেষ হয়ে যাবে বলে করে আমিও ডক্টর বিশ্বজিৎ দেববর্মা, বিনোদের ভাই। বিনোদ দেববর্মার ভাই ডক্টর বিশ্বজিৎ দেববর্মা আমাকে চাকরি দেবো বলে এই প্রত্যাশা দিয়ে করে 3 লাখ টাকা নিয়ে গেছে, কিন্তু পুলিশের অফার তো ছাড়িয়ে দিয়েছে, কিন্তু আমার অফার তো এখনো আসে নাই। আর এখন আপনি কি চান? এখন আপনি এখন তুমি কি চাও? আমি তার বিরুদ্ধে মামলা করতে চাই। পাশাপাশি টাকাটা যেমন পেতে পারো, সেটা সুবিচার। হ্যাঁ, হ্যাঁ। মোট কত টাকা দিয়েছো তোমরা? 3 লাখ টাকা দিয়েছি। তার মধ্যে কি ক্যাশ টাকা দিয়েছো সব, নাকি অনলাইনেও পেমেন্ট করেছো? অনলাইনে 30,000 পেমেন্ট করেছি, আর বাকি ক্যাশ। ক্যাশ করেছি। এখন তাকে কি ফোন করলে সে কি ফোন তুলছে? ফোন তুলে না। কোনো কিছু আশ্বাসও দেয়নি? কোনো আশ্বাস দেয়নি, কোনো রেসপন্সও দিচ্ছে না। তুমি বিএ পাস? হ্যাঁ, বিএ পাস আমি।